unga le suafu mamalu le atua le tama. Le alo male nganga pa ia. Amini. O mawale matua le la unga ma le tusi sa tātou whaita wina. Luka lona mata upo e se fulu ma le iwa. Awa whaunga ina le whai upo e se fulu ma le tasi e whai mamatua. Whaafofonga u te toi whaita wina. Wala tau wha longo i nā mea. O na toi whetala i atu lea o ia i le whata oto. I na ua lata o ia i Jerusalema. A wā fo i whata i la tau o le a wha lia loa mai le maa lo le atua. O le manatu au tū o le launga. E peo na iai le whaasinonga le tusi whaita waso le whakasa e whaapea. E iai maila e le i sāvalia. E iai maila e le i sāvalia. Yet more miles to go. O le au tū o lo ta iala ai, manatu au tū o le newa yaso e whaapea. O le tala le leia luka, malanga Jerusalema. O lona winga e fōlinga mai o le whaama mawhama le whaata aua lea o whaitango le newa yaso. O le malanga Yesu e anga Jerusalema. Se i whaatau nuu le whina ngalo alofa o le atua mo le lalo lanyi ang sala. Le manatu au tu o le ne yaso o lo whapea mai. E iai maila e le i sāvalia. Ai so se sāvalinga, o se tāmu enga, o le whamoe moe ma le sini au tu ia tau le tini. Aunga e le atoa se tāmu enga ma se sāvalinga. Pe a whai e le sāvalia uma maila whaatulanga ina. Pe au sia fo i le taunu unga o loo whamoe moe. Le ngaluenga whaaola na whio mai a Yesu i le lalolanyi. I le mātau, ma le wheau tau moli mole le tusitala o luka. O le au mai leo le whaola tanga mo tangata uma. Iu taia, a toa ma tangata o nu esi. O le whaola tanga e tau le sa tau o. Anu wifo i le tunga mau, to e soi fua mai na ye woti. O le atoanga le nā, o le whaola tanga na whinangalo ai le atua. I le lalolai. Pei tai o le vaenga le tusi sa tātou whaita wina. O lea whatua umalava o na wala a wina Yesu ia sa kaio. Na ua whetala i atu i ante ia i le whaiupu e iwa. O le tusi lava lea na tātou whaita wina. E whaapea ua o mai le whaola tanga. I le ainga nei le aso. Ina ua whai o ia maata li o apera am. Le whetala inga lea Yesu na manatu ai le matua tangata ma ina tau na muli a te ia. O lea o le awhaali atu e Yesu ia ina tau i le taimi lava lea, le mālo le atua. Pei tai e whaitau ese la ngona ma manatu o tangata, ma le whina ngalo whaito atasi o le atua. Le ala lea o le wheta lai o Yesu le whata otu, e whailoa atu ai, le ai, e iai maila o lana ngā luenga whaola, lea e le i sāvalia. O le alo na winga. O le wha moe moe ma le taunu unga o le ngā luenga whaola. E tini le sa tauro ma le tuunga mau. Ai le o le whetau loto a ingo Jerusalema. A o tua pā o Jerusalema. Leo winga leo le whata oto na whetala ia Yesu. A mawai atu lo na toi tū. O na ia whio mai lea i le mālolo na tamā. Ai tuina mo tātou ngā luenga tātou te wha wau. Muli ane o na toa whio mai lea o ia. E au mai le taui, ma le manuia mo i la tau e wha maoni. Ma tū mau i la nāwhia. I le male nei. O le taui wa fola ina. O le taui e maua i la tau e tū mau. Ma wha maoni e au auna i le atua. E leo se tau i mo i la tau e manatu wha sau sili, ma wha tali tini. Nā tau ia e wheta ia i loa ma whainga tā. Wha whita uli o le sāvalingo le ola. Whai tio loa, ma le fia awai. Aua tasi lava leo vai vainga. E tele ina tātou pa uu iai. O le vai vainga o le wha vai vainga o fie ma le fiu ngofi. Pei tai lewa o mai le tala lei a tātou wha mālo losi. Ma ia tātou te mau, ma ia tātou mau tinoa.
So se malanga lava ele asa ma faafita uli ma fainga tau le ola nei. Samoa e ma lau faafofonga tapua i le nei tai au. O le whamanatu ma le tau longo lea le tala le lei mo i tātou. Ia tātou tū mau pēr i le atua. I so se savalinga ma so se malanga o lo tātou savavali ma malanga ai. Malanga wha le whātua tua. Savalinga wha le ainga ma wha le atunu. Malanga wha le malo. Ma le tele lava o savalinga le ola. O lo tātou savavali ai le aso ma le aso. Ia mana tua. So se malanga ma so se savalinga. E le tau mate e le iai pēa o pe au langa vali. Ma whaafatia tā mai o le ola nei. Ai aua nei a vea nei mea. Ma ala e whaavai ai lo tātou wala whinau ma le ola sa ili le atua. Aua po o a lava whi tā ma whainga tā. O le ola tātou te whengai. E iai maila o le savalinga tātou te lei savalia. Au maila ia, tātou te iloa ai le lata, ma le whātasi mai pēo le atua ia te i tātou. O maila ia tātou te iloa ai, e le tu la fo ina i tātou e le atua. Au iai fo ilo tātou wa tinuu. I le heo mai o le whamai o le koviti o tātou lau whanua. O le mea mauti noa Samoa, e iai maila o le whamai, tātou te le i savali. Ai aua nei o tātou atu vale ma whaapopole ina ai. Aua e le tu la fo ina i tātou e le atua. Aua tātou ai foi. Ti ngā le ngā wāma le lave le toafa, na sava vali ai le whanaunga i sara elu. Ai na whai mai le tala na ta pena lava e le atua, le ala e sava vali ai lo na nuu. Ina ia tini i le nuu na wholafola ina. O Yesu ke wiso lava, o ia lava le whaataita inga sili, o le tangata malanga na asai fi tāmati ngā le ola. Ai le ia vea ia ti ngā, maala na whaavai vai ai o ia. Mai le savalia o maila uma o lana ngā luenga whaola. Na fio mai ai le lalolani. O lona to e tū manu māloa mai le oti ma le tūnga mau. O lo tātou wala i māloa lea. Pe a whai tātou te whāturu tua. Ma sava vali whaatasi pēr maia. I aso e le au. Manu ia tele fuafuanga le nei aso. Ma ia tu mau pēr i le atua potolo na lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Tātou vivi i whaatasi le atua i le vi inga e valus fuluma le tolu. Valus fuluma le tolu. Le vi inga le atua tātou te vivi i whaatasi e.
Mesia o Yesu, Mesia o Yesu.